Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов сылгоймӕгты ӕхсӕнадон бонмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины номӕй арфӕйы ныхӕстӕ загъта президент Бибылты Анатолийы цардӕмбал Куымӕридтаты Линдайӕн. Арфӕйы фыстӕджы дзырдӕуы, зӕгъгӕ, сылгоймаг кӕддӕриддӕр у бинонты ӕнгомгӕнӕг, йӕ уарзтӕй тавӕг ӕмӕ раст фӕндагыл ӕфтауӕг. Уважаемая Ильинична, разрешите по поручению президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина поздравить вас с 8 марта. Он сердечно вас поздравляет с замечательным весенним праздником, Международным женским днем. Во все времена женщины бережно хранили тепло домашнего очага, щедро дарили близким свою любовь, нежность и заботу, делали наш дом и мир добрее и лучше. Желаю вам, Линда Ильинична, здоровья, успехов и удачи. И по поручению президента вам, пожалуйста, Ацы рӕсугъд бӕрӕгбонмӕ дидинтӕ ӕмӕ хъарм ныхӕстӕ Марат Кулахметов загъта Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Михаил Мишустины номӕй дӕр. Хӕларадон Республикӕ Абхазы президент Аслан Бжаняйы номӕй та дидинтӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ арфӕтӕ ракодта Абхазы Республикӕйы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Елбачиты Алан. Семейного благополучия и исполнять сами заветные желания. Живите долго и счастливо. Прошу принять. Спасибо. Сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бӕрӕгбоны цытӕн ма дидинтӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъдӕуыд хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Бекъойты Геннадийы бинойнагӕн дӕр. Уыдон уыдысты Михаил Мишустин ӕмӕ Абхазы Республикӕйы премьер-министр Александр Анквабы номӕй. Президент Бибылты Анатоли дӕр арфӕйы ныхӕстӕ загъта ацы райдзаст бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ дидинтӕ балӕвар кодта Кокойты Тамарайӕн. Товарищество счастья и благополучия в семье. Ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты журналисттӕ дӕр. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Тататы Оксана, информацион рауагъд абон.